always talking about artists in the land, but we're not gonna talk about it anymore. So people, when you hear, when Spice does good, and we don't talk about it, it's because we do. Because we talk about the good about black hypocrisy. You never talk about the good. But you miss that because you have people feeding you. Oh, ning, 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 ning. You never talk about the good. We talk about the good about black hypocrisy and how the strategy is good. Our conversation now has expired. So you can do me a favor, suck your mother. Alright. So, ma'am, I hope you see this. So, I hope whenever Spice is sick and she comes to KPH, whenever we talk about who fuck Spice. Your time expire, come off of my name, off of Nightly Fix. Stop bloodclaat I hope that when she's sick and comes to the hospital, everything about you. All the shoes, all your blue shoes mi hate pon your foot. The way mi hate you over there. This next time. Your bloodclaat time expire about that. Time stop me. Mi hate Nightly Fix and mi hate you. Mi hate your bloodclaat. Yeah, man. Stop live pon mi name. Alright, man. Alright, alright.